Obogambi bosikwe, naende onye gatagete amatuko amange agenderere koraa, tiga asike abarai bande ekiagera iga bachorire buna achorire. Kwansa ere Nasari achorire omong'ina oyo iga achoretwe asike omong'ina. Omoamusie enyororo nkwakorete amagoso sana, mokungu tari gokurerwa, na mong'ina oria tabwate magoso, na omonto esabu yaye achiete gotindeka. Naende matanga nki gekogera ntwarenge siasa, ntwarenge kende gionsi, inki gekogera okoreta abamura be chipigipigi, babwate emeswago, babwate kera egento, bamane gokoimokia igoro igoro ase amatanga ye rigegu rikogotiga rigegu atindekwe namasikani aye. Gaki aye enyororo twagokanirie twakobikeiri buna enyororo aye nomwamisia naende nomwana omoke naende onye nomong'ina. Konya gotagete egeke kegesindero obekeke nesigati oche oborie obogwimani rebu gaki. Aye tobwati mbere konya gesindero obwate twagokanirie. Twaroche ng'a mbuya twachiete amatanga, lakini egento keria kiabete iga aria ase eward eria ya Monyerero ase oyominto enyororo akoba, tikeri kiya. Keria bono oborai tobwate nobw'omong'ina Donya. Onye naye gotagete omong'ina oo ache koboria ekerogo eke iga aye oyominto enyororo, ribaga ndire ororo after 2027 gochia moino. Lakini ase bono iga omong'ina tobwate endonya. Gaki koranche totigere omong'ina oito buna intwe abang'ina tomoete amasikani, naende onye endiri yanyarekana abang'ina mwensi pi ase more, kurera enyororo egento keria.